Нас всіх залякували найпотужнішу армію в світі. Так було воно, так було. Але ми на власні очі що побачили? Побачили завдяки милості Аллаха, по-перше, а потім зусиллям хоробрих воїнів, як можна та треба вибивати зуби монстру зла. І зараз наша країна, Україна, становиться осередком правди, осередком добра. А це є істотна умова Н, Н, Муїм Шарта. Істотна умова будь-якої перемоги, якщо ми кажемо про мир. Sayğılı vatandaşlarımız, bugün Rusiyeniñ Ukraina qarşı savaşınıñ altmış yedinci künü. Bugün bayramımız, aynı zamanda bütün İslâm dünyasınıñ bayramıdır. Sekiz yıl devamında biz burada bu bayramları, muqaddes bayramlarımızı Vatanımızdan uzaq yerlerde qayd etemiz. Amma inanamız ki, bu sefer bizim toprağımıza gelen canavarnıñ qafası burada ezilecektir ve kelecek bayramları öz topraqlarımızda qayd edermiz. Bu savaş yalıñız Ukraina ve Rusiye arasında degil. Bu savaş doğrulıq ve kötülik, demokrasiyanı totalitarizm ve despotizmge qarşı savaşıdır. Onıñ içün bir kimse bu savaşta tarafsız qalamaz. Çünki eger Ukraina bu savaşı qaybeterse, bütün dünya qaybetecektir. Er kese daa bir kere bu muqaddes bayram hayırlı, mübarek olsun. Bütün halqımızın Ramazan bayramı mübarek olsun. Bu zor künlerde yana da mabet turayıq. Ne qadar zorluq olsa da, zorluqlardan soñ yengil zamanlar kele. Onıñ içün, inşallah, göñlümiz ferah olsun. Bir daa er kesge Ramazan bayramları mübarek olsun.